Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan akleto at agakagayan. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Kimberly, Lady Len, Jenny Lynn nga adda ditoy Dubai, kan Gani Matusalem, ti Sitio Corpus, Barukbok, Isabela, from Nelia ti Dubai. Kabang Reyes family ti Ilocos Sur, from Imelda Kabang ti Amman, Jordan. Menchi Gwen kan Abuyuan family ti Barangay Amunitan, from Kit Abuyuan. Uncle June Dumagin ti Lubing, San Juan, La Union, from Eson, Jerome. Makablaawan pa ni Raymond Domingo ditoy Lasod, kan amin akakadwana, from Antolin Secretaria ti Barangay Silag, Santa Maria, Ilocos Sur. Velasquez family ti Sitio Bubural, Al-Alinaw Norte, from Imelda Velasquez. Shout out kada Jazilen K, Grace Sales, Melanie Rombawa, Lolita Maganay, kan Jasmine Rivera. Amin at taga Isabela, especially ti pamilyak, from Ryan Agustin. Apolonio Gakusan Ragandak family, kan amin at taga Turod, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Liling. Lakay ko ani Alan Bilguera, from Marie Chris Bilguera ti San Esteban, Ilocos Sur. Makablaawan pa da Joanne Ryle Renz, Banag, Gakad, Kalina family, ti Bulawen, Sual, Pangasinan, from Rolly, Kalina. Maylin Samudio Obrero ti Kuwait, Genesis Obrero ti Kawayan, Samudio kan Benedicto family ti Quirino,
Uncle Chofilo kan Auntie Eileen Estefanio ti Bulacan from Albino B. Sena. Marilyn kan Romeo Dagan Sr., Romel Arceli Romeo Jr., Daeron kan Romar, Uncle Bastian Tony Ben Betting, Auntie Leia, Ellen, Ninay, Monica, Marisol, Mary Ann, Tito Marlon, Marshall Garcia family ti Isabela from Christian Dagan ti Enrile, Cagayan. Antonio Victoria Zeyabel kan Pescador family from Arlene Cartasiano. Family Radsworks ti Ilagan City, Isabela from John Mark Dinero. Belated happy birthday kanila kay ko John Paul Ubilas from Shamie Rose Ayon. Shout out pa iti Tolentino kan Sales family from Gina Sales. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Cleto. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak ana ayat amang tartarabay, kadagiti maipatpatangatang apadas ti biag, a maipatpatulod kada kayo. Ilingad naklaangan manang itinagan akleto at taga-Cagayan. Adamat padas ko akayat ko ang maikan biag, kat sapay ko ma, tamapagasatan met ang maidrama. Pamilyado akon manang ngamjak ibain nga ibaga at talaga amarigrigatan kami iti panagbiag mi. Panagmula iti uma kan panakitalon laeng ti pagbirukak. Iso amasansan amakamtud kami nang runa no awan apit mi. Jak ngamin nakaturpos manang, iso ajak makasapol iti nasayaat at trabaho. Tapno nasayod ti amin, rugyak matngarod ti agsalaysay Manang Emmy. Anya iti imot mo nagapu iti umam iti bantay lakay. Adamat na tibak ka sa ba, bakit? Medyo maluluom da nga rodan. Iso nga inala ko na. Di nasaya ata di pa iso agatangan na imasamot ti saba. Iso nga ron yan karkarigata ngayon salog manipod iti bantay. Tamo ka pag-ayat yun ti saba. Inkanto mo't ikanda nanang tapno maramananda mo't ti inapit mo. Saanin? Nagadun tumanan ti sao ni nanang. Di ka kadipay la naruwang ka ni nanang. Kas di nalaang na lakay, ugali ti bumakot. Di ko namkit di, kanayon na ngay kumpara ka ni ading ko ariyo. Nadlaw mas kay kayat na, tadakat na ro di abroad. Bayam ka din lakay. Lumong automat laang ti panagbiag tayo. Di kagdanag. Basta tinapatag, agtali na ti respetom kadagiti naganak mo, uray tagtagibasitan na ka ni nanang mo. Baga bigat yung tatang. Nay, nagsapa ka man nga imay dito'y balay kletaw. Anya jay imbatim ijay balkaw. Sa batatang, umay kayo mo't paramanan Inalak day tayo ti umak iti kalman. Ay kat nagsaya atan ngay anak kaw. Naimas ti saba nang runa no libre. Kung gayam, kaslawan mo't ni nanang. Ay napanman di ta ka aroba. Diyak amo niya di pagtungtungtungan da ni Marimilay. Kasta ka di tatang? Kahit da kayo ngay, di kay kadirum marita? Mapaanak tunton madamdama jay ilay. Tadaman mapan ko gatang. Kakaisuna nagpauit manan jay aday. Mala, pakibagayon to lang arodan kaninanang nga imayak.
Napay dagita sa balakay, nang tud ka dagita. May inyag itay ni Klitaw, pangraman ng takanaw. Nagkapo iti umana, iti bantay. Day talaang ti kabaulan na nga itad, no saan anatang prutas. Agyaman ta, tamang mangtad pa iti anak ta. Di nalatultuladan di adi na. No nakaturpos ko ba, di anda ko mamatan iti abroad. Maday ta ka manin. Ikumpara manin ni Klitaw iti adi na. Ay katagpaisumat. Di lang arod nakaturpusan, nakasawa pa yan, nakasapsapa. Saan abali ata adamot ng apo kum aliwliwata. Iyapal ko nga mintibiyag da iti adi na. Kita man, aging kaita. Marigrigatad pailaang ni Kletaw. Saan akas iti adi na? Ay sus, gusto nga rodan marangrengak adumdumngag ka. Kaumamlaeng ang tangiwat mau no awan mo't lang tinasayaat nga ibagana. Ano nga tayo makalungaw tayo matitirig at marita. Ni, apay kastot sa ludsudam. Nagrigat namin tibiyag tayo. Sangka sapol, sangka apoy. Di pa'y makaaliwak sa imot na tao. Apay, mauawanan ka na itinamnama? Saan matkit di bakit? Kaya't ko lang nga guminawa ko mamatibiyag tayo. Tapno, saan na tayo tagtagibasin nanang ko? No kasta, ninanang ti makagapoy ti pagkaskastaam. Karaman daytan Kakaasi tayo nga iti pampamayan ni nanang. Nakadkadlawan nila ang ading ko ariyo ti kayat na. Gagangay taiso nga ti makaititad iti kwarta kadakwada. Agdadata dayta akinapudno, Kleto. Iso asaan mo napakariribukan dayta. Siguro, nadamot may papaimat kwarta ka ni nanang. Nalabit na bang luta yumat kang kuwana, bakit? Urayom ada kaasi ti Diyos. Ti biyag kat kaya rigan ti pilid nga agtultulid lakay. No adda ka iti baba, anya ti ammom, no inton bigat kat adda kanton ijay ngato. Nang runa kat nasalukag kamat. Iso aditay amo no anya ti mabalin ang mapasamak, Kleto. Malaksid ajak nakaturpos iti panagadal ko. Nasapaakpay ang nangasawa manang Emmy. Iso a panagsukay iti daga ti pagsapulan ken pangalalaak iti pagbiag mi iti pamilya. Daytamot laeng ti kanayon nga isidir kanyak ti inak. Saan akas kani ading ko ang nakaturpos iti kolehyo ket napagasatan ang nakapan iti balasiw taaw. Iso timang supsuporta kadananang kantatang ko. Iso anadnadlaw nga iso ti kayat ti inak. Ikagkagumaakmot timang tad iti uray anya nga aggapo iti umakmanang. Ngam kaskas di asaan amaragsakan ni nanang. Kanayon nak nga ikumpara iti kabsat ko. Iso ati panagriknak kat matagtagibasitak unayan. Nilaangan bakit ko timang pakpakirad iti pakinakam ko, kan kanayon amang bagbaga kanyak, adya kon ikaskaso ti ar-aramidan ni nanang. Iti na minsan...
Nanang, adaymot ko anat natang. Nagkapuak ngamin iti umakitay. Natang manan. Awan la ka din ti sabali ang mabalin mo nga iyag dito'y balay. Day tamat ngamin tinapit ko, Nanang. Sana bale, tamayat day ta para kadayo ka ni tatang. Nasustansya da kita. Di mo la tultuladon di adem. Kwarta tititid na kada kami. Iso ang magatang mi amin na kaya't may agatangan. Nabakbak na ngamin ni ading ko, Nanang. Taday di abroad. Ay katkasta kabot kuma. No nakalpas ka iti panagadal mo. Ha? Day tantumot ng asawa nakasapsapa ti inaramid mo. Kita man ti klase ti panagbiagyaw. Aging ga ita, awan pa'y aasinsuan nyo. Takasano, aging ga kalatan dita umakan taltalon. Ni Nanang kitdimit. Tinapatid, awan nagsaksakit kada kami. Kan mangmangan kami ti mamitlo iti may isang aldaw. Kan makadadal na kita po ko yo. Ay na, diyak abukan ka, Cleto. Talaga nga awan arapa apo iti biag. Iso akas tamlatan iti agnanayon. Nasabat ko ni Claytaw. Kung nana asinirsermunam kanuman ay bakit. Anya pa ingay ti ekspektaram. Aday ta, imay nangyag itinatnatan. Ay unay kan. May lang arudan ng tad iti grasya sinirmunam pailaang mait. Di ka lagbabay na bakbakitan. Di ka agyaman tad na mait ito anak mo. Na, anya ko matipagyamanak. Day tanatango no protas nga umay na ititad dito'y balay. Ay, kas kumaa iti adi na, nga agit itad iti kwarta. Bakit? Pamilya doon ni Cleto nga anak mo. Kalpasan na, ikumparam ka ni Riyaw nga awan pamilya na kan adda ija abroad. Tinapatag saan ang makaliplipat ni Cleto. Oran na ti sasawam at dantulat ta dito'y amang iyong umay iti kumpurmay. Naimbaglaangan ta saan anasintir da dyan nga anak mo. Ti ko namkit day, mapaypayswan, iso asaan gagtagtagaray. Tamagan kiti anong magbabawi itan anang asawa na sapa. Mauyang, anak ko matipagbabawian na nga kat nagsingpat to pa dyan manugang ta. Makayayo pa'y dagiti apo ko ta. Iso ang mabalin ka di bakit? Ang nadaman day tangiwat mo. Tama nga nagpasugnod di anak mo. Kat dinto nagpakpakita ka apolaos. Lakay, malagip mo, di kaadalak nga aday ti kabangibang nga ili. Di nga aday di abroad. Uwin, apa yan nadamag mo, Marita? At dadamot gaya mag-asawa dito Pilipinas. Simang putda, tay may dakinita dagiti talon da, kundi pala isdaan da. Kasta yan? Uwan Cleto, takasano, at dakano nang idanon kadakwada, aluk-lukwin idatay katalagda. Iso nga inikat dan, idinapanagnakan da, apod no, dagiti na ipulong kadakwada. Ay sus, nagsayangan nga eh. Di awanan ti trabaho dyan katalagda. Apay nga minasaan nga nagtrabaho iti nasayat, kat awan pa'y gayan bito'y dagiti amo na. Ngarod manmano ti agtalag itan iti pada na tao. Aywan, kumusta ang data nga rod? Kaya timbagam kumaana sayata mo't lata, nga uray no makigubgubal talata iti kinarigat. Kaya't nakakano ang makasarita, Cleto. Ha? Agbirbirok da ngamin iti mabalindamanan atalken a tao, amang himaton ka dagiti taltalon da, kanda dumapay asa ni kwada ditoy. Kaya't mo asawan. Kaya't dak nga lain nakatalikta.
Mabali na kasta, lakay. Iso ang mapantanto iti ayan da inton bigat. Barang magustuam no anyaman ti ijaya daken ka. Ay nakaragrag sakak bakit? Agasem, tasyak ti dinutukan damang imanahar ka dagiti sa nikwada ditoy, kabayatan ti kaadada di balasiw tao. Amuda ngamin ang mapagtalkan kalakay. Iso nga aramida mo ti amin. Tapno saan ang mapukaw ti panagtalagdaken ka. Saan to ang mapasamak day tamarita? Ang tinulong tamang paduras ka dagiti mapanawan da. Tapno maayayo damat ang nagtalit ka data. Kasla marikrik na kaday tuyon ti rugi ti panagbaliw ti biyag tayo lakay. Basta saysay aton ta ti trabaho ta. Una, sa bagay, kuna namat kidya ka na niya ag video call. Tapno makita namat no anya ti aramiden ta itimbati na kadata. Basta saya aton ta ti trabaho ta. Tapno maragsakan damat, Kleto. Aga po iti panagsalukag, ken nabuyugan iti nasneban a panagkarkararag, ken panagtalekmi iti namarswa iti asawak, dimteng ti maysa napintas nga oportunidad manang Emmy. Da kami ken ni Marita nga asawak, tinangitalkan ti gayem na kadagiti talon ken palaisdaan a negosyo da, kabayatan ti kaaddada iti balasiw taaw. Napalaos ti ragsak mi ti asawak manang. Taammo mi adakkel atulong kada kami ti dimteng nga oportunidad. Gaputan na irwamak metten iti talon, nalakalaeng nga inmanihar ko dagiti talon a naitalek kanyak. Inadal mi met nga agasawa ti maipapan iti palaisdaan, tapno masigurado mi nga ad-addapay a sumayaat, ken dumakkel ti birok ti palaisdaan a naitalek kada kami. Ket saan kami met a napaay. Nang rugi nga rod a nakaurnong kami ken ni Marita, ket nakaipundar kami metten nga uray kaskasano, gapo iti panagsalukag mi. Gaputan na panagnakan dagiti gagayem ti asawak nga amo mi at talaga mapagtalkan ken nasalukag kami nga agasawa, ad-addamet at tinulungan da kami. Marita, bakit? Naidepositom ka din iti bangko ti birok dagiti talon, kastamot ti palaisdaan. Wen Kleto, naiyawag kumatan ka dagiti amo ta a nakaideposito akon. Mas daaw da nga rod. Ha? Ni, apay ngay. Adda ka di saan daan nagustuhan? Anya tinagsidawan da? Oo, relax ka laang lakay. Anya ka di. Kasanukot ko na mo tamas-mas daaw da. Iso arumbang lama amuak no apay. Ang mga no adamot mararamid ta saan da magustuhan. Anya ka di Kleto. Mas daaw da, tadanda ni triple ngam iti sigod ti indepositok anat gadanda giti talon ken ti palaisdaan. Kasta ka di? Ay, kung naklakit din no, anya tinagsidaawan da. Si kamot ngamin, nagdanag ka adagos. Katgapo iti dayta, adda napintas adamag nga ibaga Kleto. Oh, anya nga dayta, bakit? Nang tada iti bonus para kadata. Ha? Aramatan tayo kano iti anyaman akayat tayo agatangan.
Kasta ka di? Wala kay. Iso ang nalaos ti panagyaman ko kadakwada kagasawa. Ala, taawagak tumot ida. Kaya't kumatagyaman, gapoy ti kinasingpet, kan adon ana itulong da kada tayo. Lakay, medyo nabayagmat basitan asan ang nagipatpatulod ni Rio nga anak ta. Di mat ko naman nagsakit. Iso asaan ang nakatrab-trabahaw. Huwag nga road, kadyak kaya't apwersaan apatuludan na ta itigastusan ta. Kasaan ta nga mo, no anya pa'y nagitirumbang nga paggastusan na ijay. Sapay agmay-may sa ijay, awan ta iti denana. Daita nga rod kahit. Iso asaan ang mabali na diktaram ni Rio nga agi patulod. No awan mo't may patulod na. Naimbag nga road, tada na idulin ko kadagiti na ipawpawit na ide. Iso nga dapay lang mausar ta aging gaita. No maibuston, di padasan ta ti mangibaga kadakletaw. Amo ka di natabaybay anday jay. Anya, mapanta dumawat iti tulong kadakwada. Kituan. Apay, di mo kaya't agkid daw iti pabor kadakwada ken ni Marita amanugang ta. Gapu kadag iti inararamid mo kadakwada iti kalabas. Ay, kasano no, pabainan data. Gapu iti inararamid ko kadakwada ide. Naimbag ta amaw. Hanggang patsik asaan data apaayan no bilang. Agpadaan na singpot dakletaw kan Marita nga asawa na. Iso ajak lapat siya na mabainan ta no bilang umasidag ta kadakwada. Tatang, kumusta kayon? Antoy, ataymat ko groceries para kada kayo kun ni Nanang. Ay na, agyaman na kanakaw. Naimbag man ta nakaumay ka ita. Di kay ngamin makitkita kahit. Busy kami kadagiti matonan mi asan iko dagiti amang mi tatang. Adamot na sayati pa nagpuspuso na nagtalik kada kami nga agasawa. Ay, kastaya. Ay na, nagsaya at ngay. Kain, madlaw asab-sabalin tilangam ita, anak ko ah. Madlaw nga imasinsukan. Saan ba tatang? Takayo talaga. Oh, kat na kayo ko ni Nanang. Kumusta kayon? Ay, medyo marigatan kami basit anak ko. Ta saan pa yung makaipaw-paw itya adim. Ta nagsakit ka naw. Kahit saan na makapagtrabaho. Iso nga awan pa ilang ti maipawit na. Ni, apaya di yung bagbagaday tangi tatang. No, jakpay may. Jakpay na amon ti kasasadyo. Eh, mabain kami ngamin nga umasidag ka na kayo kan ni Marita, Kletaw. Nangruna ni Nanang mo. Gapo ka dagiti na isawsawang nakadakayaw iti kalabas. Nalabas to mo ti panang tagtag ti basit na kadakayo iday. Anya kumaga pong agbain kayo ngay. Di kay agdanag. Da kami pa ilang ni Marita nga asawak ti makaamo kada kayo. Di yung paila singsingawin no obligain ni Rio nga adin ko. Takasimoy, nagsakit gayam. Kletaw, anak. Di kay agda nagtatang. Saan da kayo abaybayan? Narabyan ka na naggapoy jayan dananang Kleto. Pasensya kan Marita. Ay,
Isumot lagay makalata nagkagara kanapan ng ipan iti abastuda. Kanang sarungkar kadakwada. Apay, anyat na pasama kadakwada lakay. Medyo nabayag mo't gaya mo na saan nga gipatpatulod iti kwarta ni adin ko ariyo. Ta nagsakit ka no, kat saan na makatrabaho. Anya, kasano lang arudan dananang kantatang. Dayjay medyo marigatan da. Di da mo't imbagbaga ka data. Ay, naimbag nga rod ata si marungkar ka kadakwada. Apay ngamin adida imbagbaga, di pa'y kumaan tulungan ta ida. Nagbalintamot ngamin abisi, manipod addan amo ta. Mabainda ka no. Nangruna ni nanang, gapu ka dagitiin sawsawang na kanyak iti kalabas. Di imbagam ko mga awanday jay, lipatan dan tinapalabas. Talaga ka sa timbaga kadakwada. Imbaga ka manipod ita, datan timang suporta kadakwada. O manugot ka kadi, bakit? Ni, apay kit tinasaan ngay? Naganak mo dagi jay. Uray anya tinapaspasama kiti kalabas, masapul asaranayam ida no adda problema da. Nga oray na iramraman ka tinagtagi basit tinak? Lipata munday jay, Kleto. Dakkel ti insupapaken ka ti Diyos, gapo iti kinasayaat nga impakpakitam kadakwada, iti laksid agiti napasamak. Kankas iti nakunakon, saan arumbang abaybay am ida, gapo ta dadakkel mo ida. Ate imbaga ni Kleto, iti umay na dito'y balay. Wain, bakit? Apay ka no, adita imbagbaga kadakwada. Saan tabot ngamin ida makit-kita? Kay may sabi si dakano nga may na mga asikaso iti talawn. Kasta mo't hindi pala isdaan gayon talag kadakwada ti gayem ti manugang tangada iti abroad. Kasta ay nagsayaatan ngay lakay. Talaga, kanun gayam, nagadutin sangpot na kasapulan ta dito'y balay. Apag isuunay tawan pa'y isuamin nun akasapulan ta. Kay nagkari adi na ta kanubaybayan, uraan na ti mapaspasamak. Ay na, mabainak lakat nga rudon kun kuana, gapo ka dagiti inaramid ko iti kalabos. Talaga nasingpot gayam dagiti nga agasawa. Talaga mat, iso ang nagasat ni Kletaw, takas ka ni Marita ti inasawa na. Nadayaw amanugang. At itikor tayo nanang. Katangan niya amin na kayat yo. Ay na, nakababayin sabot anak ko. Anya laangan nga iti makuna ni bakit mo. Nanang, nasingpot ti manugang yo. Awan ti makunakkan ko na. Nang runa no may papanin kada kayo naganak ko. Maawatan na ti sitwasyon nyo. Pakawanan na anak ko. Naglablabos ka dagiti napalabas nga aldaw. Pasensya ka na, Kleto. Lipatin yung tinapalabas, nanang. Awan kada kami dayjay. Tinapatag, makatulong kami kada kayo adadakkel mi. Nakasaysaya at kayong agasawa. Iso a pinaraburan na kayo ti Diyos. Ita, nasaya at ti panagbiagyo. Talaga na si ti Diyos, nanang. Katkaraman kayo tanyaman na parabor ang may papaay kada kami. Ay nagyaman ako unay anak ko. Bendisyonan na kayo ti Diyos akanayon. Agyaman ak, nanang. Agyaman ak unay.
Emi, pudno unay ti pagsasao ako nada, iti likodan tinapuskol nga ulap, sumingsingising latta ti init. Kaya rigan na akasta tinapasamak kada kami nga agasawa. Pudno anang rugi kami iti baba, wenno iti kinarigat kunak manlaangan. Malaksid iti dayta, nang dagdag pay iti nagbalin akarit kada kami, ti panang trato kada kami ti mismo nga inak. Ngamga po iti panagdanggay mi ang nagsalukag iti asawak, anabuyugan iti nalaos a panagtalag, kan pamati mi iti namarswa, nakalungaw kami. Ti pakaragsakak pay unay, iso tinamin pinsanan a panagbaliw ti pannakilangan kada kami ni nanang ko. Itamanang, saan kami laangan at trabahador ti sigod nga amo mi? Tainjaya na kada kami ti panagbalin min nga agpartner iti negosyo a napanawan da dito Pilipinas. Dagiti talon kan ti palaisdaan na, nakanagan latakan kwa na, ngamda kami aminan ti makakaammo. Ididamo, 30% laeng ti kayat na abingay, takas la renta mi latakanon iti sanikwana. Ngam saan kami nga imanugot iti asawak. Tano saan agapukan kwa na, saan kami amakalungaw. Iso akas pa ng bigbig mi iti utang mi anaimbag anakam kadakwada, patas ti bingay mi iti mapaspastret ti negosyo nga imatmatunan mi. Namnamaek anakaibati iti nabalitokan nga adal ti inak insalaysay manang, kat agyaman ak unay kada kayo. To'y pagayam mo, Kleto. Pagayam ko akleto, saludo aken ka, kada kayong agasawa. Amuyo abigbigan kan subadan dagiti nakatulong iti ilulungaw ti biagyo. Kang ronaan ti amin, amuyo apadayawan, kan nagtalinaed ti panagraemyo iti dadakkel mo. Nang runa iti inam, iti laksid dagiti napasamak iti kalabas. Day talakit diti makagapo, no apay ang nagbaliw ti biagyo. Kan makagapo matlaengen, iti agtultuloy a parabor asumang sangbay kada kayo. Agtalinaed ko mga rod ti kinaimbag, kan panagbutengyo iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tun, mapunas, dito'y lagi.